Di'ak, hasoru malu fila fali iha programa Haburas Vida Espirituál. Ba epizódiu ida-ne'e, ha'u konvida ita hotu atu reflete uitoan kona-ba tempus litúrjikus. I ba dala ida-ne'e ita haree uitoan, buka komprende uitoan kona-ba tempus fortes. Ita hatene katak ita moris iha tempu nia laran, moris iha espasu nia laran. Maibé, ita presiza komprende didi'ak katak tempu ne'e mai husi Maromak, tempu ne'e Maromak ninian. Tanba ne'e, ita la uza tempu ne'e hanesan tempu jentiu, maibé ita uza tempu ne'e hanesan tempu ne'ebé halulik ba Maromak, konsagra ba Maromak. Entaun igreja fahe tempu ne'e tuir liturjia ninia hanorin, tuir selebrasaun litúrjika. Tanba ne'e tempu Santa Kreda fahe ba tempu rua. Ida ne'ebé ita bolu tempu baibain ne'e tempu ordináriu, maka loron baileet ou domingu sira baibain ninian, hafoin iha parte seluk igreja bolu naran tempus fortes. Tempus fortes ne'e, ne'e igreja konsentra ba festas boboot sira. Ne'ebé ita hahú ho Adventu, to'o iha Natál, Epifania, hafoin Kuarezma, Páskua, to'o iha tempu Pentekostes. Sira-ne'e hotu ita hanaran tempus fortes. Entaun maluk sira, iha tempus fortes ne'e, Santa Kreda konvida ita hotu-hotu hodi hanoin fila fali katak ita moris iha tempu nia laran, maibé tempu hahú i tempu sei remata. Entaun, wainhira ita tama iha tempu nia laran, ita buka atu halo buat ruma di'ak tuir Na'i Maromak nia vontade, tuir Na'i Maromak nia hakarak, atu halo tempu ida-ne'e labele sai tempu ne'ebé maka baibain de'it, tempu profanu de'it. Pelo contrário, tempu ida-ne'e sai tempu sagradu. Tanba ne'e mak ita koñese iha livriñu ki'ikoan ida iha portugés ne'ebé bolu O Dia Santificado. Ne'ebé ida-ne'e sinál ki'ikoan ida de'it hodi dehan katak loron tomak ne'ebé mak ita simu dezde dadeer-saan to'o kalan ne'e, tempu ida-ne'e tempu ne'ebé sagradu, tempu ne'ebé ita santifika ba Na'i Maromak. Entaun maluk sira, iha tempus fortes ida-ne'e, Santa Kreda konvida ita hotu-hotu hodi hanoin fila fali katak ita-nia tempu ne'e na'in mak Maromak, entaun ita-nia tempu ita presiza uza fali tempu ruma hodi selebra obra salvasaun Na'i Maromak ninian. Entaun bolu ita hotu hodi hola konsiénsia katak ita iha tempu nia laran, i tempu ida-ne'e ita presiza uza tempu ruma, la'ós atu moris hanoin de'it katak moris iha mundu ida-ne'e, buka buat hotu ba di'ak isin ninian, di'ak mundu nian de'it, maibé ita mós hanoin katak ita-nia moris iha tempu ida-ne'e presiza moris ho Na'i Maromak. Ho tempu ida-ne'e nia na'in, i mak Jesus Kristu, tempu ne'e nia na'in. Nia tama iha tempu atu konvida ita hotu-hotu hakbesik an fila fali ba nia, halulik tempu ida-ne'e, santifika tempu ida-ne'e ba mós Na'i Maromak. Ida-ne'e mak naran tempu litúrjiku. Tempus litúrjikus fortes ho baibain, rua ne'e iha diferensa. Nia diferensa saida? Ida maka tempus litúrjikus baibain ka ordináriu selebra hanesan ne'e domingu baibain ka loron baibain, ita hatene katak la iha diferensa ida. Domingu ida selebra hanesan ne'e, domingu seluk selebra hanesan ne'e, misa diária ida selebra hanesan ne'e, misa diária seluk selebra hanesan ne'e, loron mak diferente, maibé selebrasaun ne'e hanesan de'it. Tanba ne'e mak ita dehan katak ordináriu ou baibain. Maibé diferensa ho tempus litúrjikus fortes ninian, tempus litúrjikus fortes ne'e atu dehan katak diferente. Selebrasaun hosi tempu litúrjiku ida ba selebrasaun seluk sempre iha nia karakterístika diferente i nia sentidu mós diferente, konforme espíritu própriu selebrasaun ne'e nian. Ne'ebé ezemplu ki'ikoan maka ne'e. Kuandu ita selebra tempu Adventu, tempu Adventu ne'e ninia selebrasaun diferente. Por ezemplu, iha lilin haat reprezenta semana haat tempu Adventu ninian. Nune'e mós tempu Kuarezma, ita dehan katak liturjikamente, kór ne'ebé maka uza ne'e kór ne'e diferente, roxu. Ya, ida-ne'e maka ita dehan katak tempu litúrjiku sira, tempu baibain ne'e ordináriu ho tempus fortes ne'e diferente. Entaun, diferensa be tempu litúrjiku forte ninian mak saida? Diferensa maka ne'e. Ida, mensajen no espíritu tempus litúrjikus fortes sira, hosi ida ba ida, hatudu nia diferensa klaru loos. Aleinde ne'e, ninia mensajen sira mós diferente, hatudu hosi leitura sira ne'ebé maka uza ne'e, espresa, manifesta espíritu litúrjiku selebrasaun ida-idak ninian. Entaun maluk sira, ne'ebé ho ida-ne'e mai ita haree fila fali katak tempus litúrjikus fortes sira, ita haree Adventu hanesan ohin dehan tiha ona ne'e, Kuarezma hanesan ohin dehan tiha ona ne'e, nia diferensa maka ne'e, husi tempu ida ba tempu seluk, kór hatais liturjia ninian mós diferente, leitura sira mós diferente, maneira atu enfeita altár sira, enfeita fatin ba selebrasaun nian mós diferente, i sira-ne'e hotu hatudu espíritu selebrasaun ne'e ninian rasik. Mak ne'e maluk sira, mai ita buka atu komprende didi'ak tempu baibain ne'e oinsá i tempu forte ninian oinsá. Ne'ebé ita, wainhira ita tama ba tempu Kuarezma, Domingu Ramos, Semana Santa, sira-ne'e hotu ita bele komprende ona katak afinál, Kinta-feira Santa ninia selebrasaun diferente husi Sesta-feira Santa, i Sesta-feira Santa mós nia selebrasaun diferente husi Sábadu Aleluia, nune'e mós Domingu Resurreisaun. Entaun maluk sira ne'ebé, ha'u hanoin la'ós buat hotu tulun ita atu komprende, maibé mínimu ita hatene ona diferensa husi tempu baibain ho tempu litúrjiku forte ninian. Ne'ebé, wainhira ita tama ba tempu baibain, ita buka komprende katak ne'e tempu baibain ou tempu ordináriu, wainhira ita tama ba loron boot sira, ita komprende katak ne'e ita tama ona iha tempus litúrjikus fortes ninian. Di'ak maluk sira, ohin ita haree ona diferensa uitoan iha tempus litúrjikus baibain ne'e ordináriu no tempus litúrjikus fortes ninian. Ne'ebé atu ita haree di'ak liután kona-ba diferensa tempu rua ne'e nian, ita haree buat tolu ne'ebé maka klaru. Sei iha buat lubuk ida maibé ha'u aprezenta de'it karakterístika tolu atu tulun ita komprende didi'ak diferensa tempu baibain ninian ho tempu fortes ninian. Entaun, ne'e, ba tempus fortes sira, ita dehan katak buat primeiru ne'ebé halo ita tama liután ba espíritu liturjia ne'e nian, espíritu selebrasaun ne'e nian, maka Maromak nia futar lian, leitura sira ho Evanjellu. Ne'ebé leitura sira, wainhira ita tama iha tempu Adventu, tempu Adventu ne'e leitura sira fó hanoin ita kona-ba oinsá hein. Nune'e mós kuandu ita tama iha tempu Kuarezma, leitura sira konvida ita atu hanoin kona-ba Jesus Kristu ninia terus sira. Ida-ne'e primeiru leitura ne'e tulun tebetebes ita atu komprende didi'ak tempu ida-idak ninia espíritu ou ninia sentidu litúrjiku, ninia mensajen sira. Aleinde iha Maromak nia futar lian ne'ebé maka ita rona, hatudu momoos espíritu no mensajen própriu tempus litúrjikus fortes ninian, ita mós hatene katak, afinál, iha tempu liturjia ninian, liuliu tempus fortes ne'e, Maromak nia futar lian fahe ba siklu rua, i siklu tolu, deskulpa, ne'ebé siklu tolu ne'e maka ne'e tinan A, tinan B ho tinan C. Entaun, iha siklu tolu ne'e, ita komprende katak, iha siklu ida-idak, tinan A, ita uza leitura sira, em geral, ita foti husi Evanjellu São Mateus ninian. I tuirmai, tinan sira, tinan tuir fali mai, katak tinan ida hahú ho Novembru ou Dezembru, iha festa Kristu Liurai ninian, iha ne'ebá ita hahú i ita mós remata. Tinan tuan ninian, komesa ho tinan liturjia foun ninian. Hafoin, kuandu ita tama ba siklu tinan B ninian, iha ne'ebá ita la'ós uza leitura hotu-hotu ou evanjellu hotu-hotu, lae. Ita uza evanjellu sinóptiku ida tuirmai, maka Evanjellu São Marcos ninian. Hafoin, iha fali siklu C, tinan C ninian, liturjikamente, ita komesa uza Evanjellu São Lucas ninian. Se ita uza evanjellu tolu ne'e, ita uza evanjellu tolu ne'e, ita uza halo nusá? Hela Evanjellu São João ninian. Entaun Evanjellu São João, ita la budu hela de'it, maibé ita uza hotu kedas. Entaun Evanjellu São João, ita uza iha loron boot sira-nian, liuliu iha selebrasaun importante sira, festa boboot sira. Maluk sira, ne'ebé ida-ne'e tulun ita atu komprende didi'ak, komprende netik uitoan buat ruma kona-ba tempus litúrjikus fortes ho baibain.